Acara ini disponsori oleh Pemirsa dawak mekata rahina ungkuran Dinas Lingkungan Hidup DLH Kabupaten Bangli mawah molihang solar. Karena inucap mejanten mawasana majeng ayahan pengangkutan lu ring tengahing krama. Sekretaris DLH Kabupaten Bangli Gusti Laksana Mausang paiketandane mewah molihang solar santukan stok solar ring makata SPBU ring Bangli sampun telas. Mangdeside molihang solar paiketandane kantos ngeruruh ke Gianyar. Ya diasten preside nagingin pabuat nanging wilangan nyane kewatesin saking SPBU. Asikitruk wantaside medaging solar satak tali rupiah. Santukan mewah ngeruruh solar sani mangkin paiketandane kepaksa wantah sidang limbakang 3 kantos petang truk pengangkut lu. Duaning kuentenan truk pengangkut lu sane kaduenang 14 unit. Arang nyani kuentenan solar mejanten mawasana majang ayahan pengangkutan lu ring tengahing krama. DLH Bangli kepaksa ngangkut lu antuk megiliran. Ngangkut lu ring asiki wewidangan nenten sidak laksanayang nyabran rahina. Rahu mangkin wantah keangkut kalih rahina apisan. Laksana matutang yening kahanan inucap molihang pekang saking krama. Tio serana truk DLH Bangli taler muatang solar angin bahan bakar alat berat ring tempat pembuangan akhir. Sangkaning solar arang kuentenan nyani pengurukan lu ring TPA dados nyani ngandeg. Dayu Swasrina Bali Pos Nguningayang.